Билік тармақтарының өкілеттілігінің бөлініп берілуі қоғамның алға басуына қозғау салады. Әлемнің көптеген мемлекеттеріндегі саяси билік жүйесі Қазақстанның болашақ даму үрдістеріне де әсер етеді дейді отандық ғалымдар. Үкімет мүшелерінің парламенттің қос палатасы алдындағы жауапкершілігінің артуы жергілікті атқарушы билікке жүктелген міндеттердің сапалы әрі дер кезінде орындалуына септігін тигізеді. Бұл демократиялық реформалар билік пен халық арасын жақындастырып, ашық қоғам орнатуға негіз болады дейді Атырау мемлекеттік университетінің профессора Бақтыбек Таубаев. Парламенттің билігінің күшейтілуі, жаңағы үкіметке ықпалы, үкіметті айталығын қажет жағдайында жаңағы жасақтауы да, таратуы да, мысалы ондай биліктердің берілуі, бұл жалпы мынау озық елдердің практикасында, Европа елдерінде, Англияда, басқа елдердің бәрінде де бұл бар мәселе. Сондықтан да біздің бұл бағыттағы ісіміз біздің қоғамымыздың, мемлекетіміздің дамуына бірден бір ықпал етеді.